No nii, ilmast tagas meil aga olid vaatajad, vaatame järjekordset videot, milles on taas kord siis uue pakke avamine, siis unboxing. Ja see on mul ainult üks toode, mida avada, et see toode siis jõudis päris palju hiljem minuni kui teised pakid. Nii et see on siis kui eraldi toote avamine ja näitamine. Kui te imestate, miks mul on hommikumantel seljas, siis on natukene jahe, sellepärast on mul ka hommikumantel seljas, et oleks natukene soojem. Nii, lõikame siis siit ülevalt selle lahti ja vaatame, mis meil siin pakis siis täpsemalt sees on. Antud toode mul tunnud siis see joomi veebipoest. Ohoo! Ta on siis niimoodi hästi ära pakitukses paksu ja tugevasse ja turvalisse mullikilesse sukkesse hästi tugevasse, et ei plahvata ka, et see kaitseb siis nõrgemaid tooteid väga hästi transporti ja muude vigasuste eest. Teeme ta siit lahti, see on nagu mingit mütsid ja võtab et mask ette piu ja läks väga naljakas tegelikult. Tundub turvaline asi olevat, aga ühesõnaga, et see on selline väga vahva toode jääs, kui on hästi mõnus ääsemal enda määstuseks panna selle uusse ära nagu ja täitsa vahva paks mullikile, aga nad pähe, see ei mahu niimoodi, et siin sees on meil siis selline asi nagu ventilaator ja see on USB toitel. Ühesõnaga meil on selline, ütleme niimoodi, et päris odav toode, sest on puhast plastmass, nii et see tähendab seda, et ta ei ole otsalt vastupidav, et plastmass kipub väga hästi katki minema, aga sellegi kipus on selline väga vahva ja omapärane selline väikene laua ventilaator, töötab USB-ga ja siis see peaks natukene õhku tootma või niimoodi nagu, et proovin selle peal täna kasutada, ühendan oma arvutiga ära selle ja vaatame, kuidas see töötab, kuidas see tuult puhub ja seda siin. Aga see on mõnud selline väikene, selline kompaktne lauaventilaator, et saab just panna laua peale, ühendad ära, hakkab see tiirlema, et läheb õhku sulle nagu nakku. Et jah, aga võtta, et selline oligi selline kiire ja väike ühe toote avamine, mis jõudis minu natuke hiljem kui teised joomitooted. Aga et ma loodan, et teile see väike video meeldis ja kui video meeldis, siis panen teile see like see videote, eks ju kommenteerime täna sõbraliku ning positiivsed ja olge kommentaarimise inimlikud ja taas kord ma vabandan teie ees, et kanali on ilmunud praegu väga harva ja väga vähe videosid kahjuks teatud kodustavad põhjustel, mis ma lähemalt rääkida ei saa on teatmata ajaks raskendatud minu mulle siis sisu loomine ja seetõttu ma ei saa nagu aktiivselt oma kanale sisu luua ja sellepärast ma vabandan teie ees ja kui nad hakkab pakku tühjaks saama, siis igal juhul aitäh, et võtta vaatasite, mida on siis kunnalju ja kui te võtta meeldis, panen like videot, kommenteeris videot ja kui te panen minu arvalt teljus, kõne see teldigi minu kanalit, või seda subscribe nubukest ja palun ära unustada alla vaatada alla video infos, seal on igasugust olulist informatsiooni, mida te võiksite või peastite teadma. Nii et palun kindlasti visake siis video info taga pilt peale. Ja aine, et ma olen vaadata uus ja ütleme, mida vaadata. See on see nägemist, ma olen kunnalju, me tasume järgmises videos.